Gatpo, gatpo, ama. Hello, Mising réngam appíng kumríksudung. Ngo silo, nané bulum amdalé boka odokké supak ngolu. Ili amdalé kangka bída, oldong kokki, ngolang bhaiti bí. So nolu katíl dutoka, ongom hin paru amdak dé wi gídak, so appíng nolum tongkanya so video sém last boka. So ngolu supak gítíl gídak. Ana loka. So uli kora jalamin tuldu, odokké hin nolu tongkanya. So nolu katíl dutoka video sém. So ngolu supak gítíl gídak. Kora jal tungko pudanya wa jokom lo. So nolu video sém katíl dutoka. Odokké am ganné gattak sulak. Odokké akke so bat sas bat aku akke ongoi kap gídak. So nolu appíng tongkanya nolu video sém last lo kal dutoka. Wah, astaga to. Assa, assa, assa. So supak sé kora jal tungko sab putangbo. So finally dupu dago. Aduk padaman kaga. Ongo. Video moman kaga da. So ole aliyém lumbu danya wa jokom lo. So sé dolong culvert. Odokké supak sok duyila koying kapíyé. So bina ko sabam ye koying. So le. Odokké tili. Tongi ektang kodung. Tolopé dupila mai. Tolok apu mote mai. So la gorom entak tula tak. So, sob dupu dagung supak. Ale ali dungka, angong tukan sok dukol baru. Aso aso pé nom malíksudubong. Kosto na dukolo. Ngono di idang deka. So supak apa potong aja nggak sudah. Bilang sé sati sém lapak sudah tak. Potong mulai kayak. Aso aso pé. So guaman. Bawoi. Apum dol tak. Bawoi da. So dago. Edan hin ngo ektang vlog ektang ko dungai. Odo ngo sob ka. Ito rasta oro kudu batta ma dangai. Odo just first mane jetia banpani porang na odo pango ka, odo supak ako next time silo ngo olop dupuye, ketel sil olop, olop kapung non tongkana duye. Video sém last pé katíl dutoka. So, majon majon lo gela, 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 gela. So finally, puranya majo komla. Wow. Alu log resana mojai beleg. Abhi gela. Resan tani se. Mane kai bodo na. Resa bodo. So finally gípídagbo ngolu Kettle Field. Juntu niki ngolu asé bottémílo gorom rína sul, mane rína lédopé sém molata Kettle Field. So sébo ngolu Kettle Field aro kekonélé dek fishery dung aro silo tongkanmamai karon rasta ipé bottédung. Aro ko bangkin chinmang ngolum tongkan. Mane majot to jodi olung sé gurmai bula ngo odong dupage sé bilang aila rasta dek ko bottédung bilang ngo olop gumabong silo. Jetia asé oi kune, ba sékai mane dujon ego gumílopak karon bí oroké perfect mada. Adin ko kanga tu. So, olop siri gumabong. Silo samol bulum nolu tongkandung. Sé ngolu Kettle Field. So, élé kato kaddu kasa bari duli. Olo oroké kareng mai karon sé bulu gute aman mokaila pila latak san bilang kareng mai. Oke, sé kato ka. Olo ektang mokaila no. So, élé kangkítoka. Moja. Aru olulok resang gelem camera lana mojai beleg. So, finally, gípíng dani bong besi nalage aru. Oke, kamabong olop. So, video sém kal kapkaton appíngé comment box comment ko bigal janai langka, aroké ngok channel sém subscribe kanamém mitpan sega. Bell icon pin dabai bilangka, jate ngok sém bina not aina aina video ngom nolu patul dudapé. Sésin. Ngolu kohok kamang ngolu. Gatpo dagiyam. Gatpo, gatpo ama. 12 tangka eta ebo. So sé layam. So sé. Sé sé layam. Élé kaka bí ebar olu dém bomnage ngolu supak ego bhaiti ngoné.